d'hiver. Les molosses d'hiver, le gel, le vent, la neige, où mon vieux cœur de lassitude et de soucis, il hurle à la mort, écoute, et leur cortège s'enfuit avec des pleurs vers le néant. Voici qu'ils ululent sinistrement et qu'on ulule vers eux parmi les lourds échos du crépuscule. En réponse, là-bas, l'horizon, c'est du sang, du puits, de la lèpre et de la pourriture. Et toi, mon cœur piteux, caduc et vieillissant, et toi, mon incurable et nocturne blessure, tu sens aussi ces chiens rués à travers toi. Oh, cet interminable et novembre à la bois. Des chiens, des mauvais chiens, hurleurs au clair de lune. Comme ils gênent ton deuil et combien longuement raillent leurs cris de hargne et de rancune, tes naufrages d'espoir vers le renoncement. L'arbre des fleurs, ainsi que les sorbiers d'automne, s'érigent en tes songes et rouges les festonnent, et laissent choir ses fruits et ses larmes de soie, à lente pluie longue, avec mélancolie. Les lacs de tes ennuis, où se viennent asseoir, pour y mirer les suffixes de leur folie, et ton vouloir et ton orgueil et ton torment, ainsi que d'immenses linceuls, immensément, par les plaines et les plaines se continuent. Souvenir en toi déchaîne ces douleurs, et vous mêlez vos voix que les sanglots obstruent, mais les échos toujours repoussent ces douleurs, les voix de ces douleurs et de ces pleurs. Ailleurs.